Un beau jour, on respire, on arrive de nulle part et ce cri donne le top départ. Sans filet, sans bouée et sans gilet de sauvetage, c'est parti pour le grand voyage. War vourzh ar Pont-Aven o deus kinniget Clarisse Lavanant ha Dan ar Braz o fladenn nevez ganet. 15 vloaz zo emaint o kenlabourat met ar wech kentañ eo e kasont da benn ur c'hrouidigezh klok asambles. Comme l'oiseau qui fait son nid, comme l'éternel apprenti qui tombe et qui s'endurcit dans le grand bain de la vie. Tant ma, tant ma mi mi, tant pedam vel marali. Kemeret hon eus kalz amzer evit bezañ prest hag an traoù a zo darev bremañ. Hag an dud a c'houlenne dija diganeomp ar bladenn-mañ goude an abadennoù. Ha ne oa ket bremañ eo amañ ur ganedigezh war mor. Peur e velin en-dro va bro garet. An taol-mañ e kas ar veaj d'ur vro dost a galon, Iwerzhon. Que l'on regrette. Peur e klevin en-dro mouezhioù karet. Met da vroioù all e c'heller beajiñ gant ar c'houplad, a-drugarez d'ar bladenn Harmonie, ur bladenn liesliv evel strejoù Kinsale. Maget omp gant ar skeudennoù, gant al lec'hioù, gant an dud. Plijet a ra din kalz skrivañ goude. Da skouer, skrivet 'm eus gant awen kornioù-bro e brezhoneg a gomz eus Breizh ha kornioù-bro e Breizh a-bezh, pa oan e Bro-Venezia. Kornioù-bro, gant meur a liv en o yezh. Kornioù-bro, ha meur a bouez-mouezh. Kornioù-bro, mirit ho personelezh. War un dro, hoc'h identelezh. Dreist, ya, fromus e oa. Fromus, ya, fromet on bet. Vakañsoù mat hon eus bet, hein? Ya, ya, ya. Hag aze an nozvezh diwezhañ e bourzh ar Pont-Aven, ar gannadeg ise a gure, brav-chaud. Ha plijus oa. Ya, plijadur. Plijadur bras. Gant va zremm termaji ar su, va zremm yuzev, va zremm hélas, va stumm a ler hag a foeteren. Krouidigezhioù met ivez testennoù holl vrudet evel reoù Glenmor ha Moustaki. Setu avat ur bladenn gensonius, Harmonie. Pep dimezell eus pe bro.